Talofa ki tala o te dotTV mo te po nei, au ko Tilesa Teo. Fakatalofa atu foki ki fanau Tuvalu e onoono mai luga i te neti. I te po nei ka fakalogo taua ki tala ki luga i te polotieki fou fakagalue ne te matagaluega mafulifuliga tau o aso, penā foki mo te polokalame o te akoga konauti mo tala i ei o tafaoga. Te matagaluega o mafulifuliga tau o aso ne fakamailoga te kamataga o tasi o ana polotieki fou i te taeao nei, i tai te fale faifono o Tomasi Puapua. Te igoa o te polotieki ko te Tuvalu Readiness First Project, telā se polotieki ka fakagalue ki auala kolā e fakamalosia i ei a feitu ki luga i te galue fakatasi mo te alaga tupe ko te Green Climate Fund. Temese Teniloko ne fakatasi ki te faiga mea tenei kae tenei tena lipoti. Te polokalame i te taeao nei ne fakatasi ki ei a matagaluega mo fakapotopotoga kolā e galue tasi mo te matagaluega mafulifuliga tau o aso. Te pule o te matagaluega ne fai mai me i te polotieki fou tenei e fakatu tonu loa ki tulaga o te agai atu o Tuvalu ki mafulifuliga tau o aso. Te fakamoemoega la i ei o te project tenei, te fakaigoa me se readiness, me e fesoasoani a ia to get ourselves ready to access resources from the Green Climate Fund. So, i lalo loa i te readiness project, tenā loa te main mission o ia. Ko te mea ke mafai ne ia o provide the resources ki fenua, ke mafai ne latou o engage mo te GCF, ne? Pelā mo taku fai atu ga. It help us, it's a funding that can help countries to get ready to access resources from the GCF. So tenā loa te main mission o te readiness program a te GCF. Te failautusi tumau i te Minisituli o Tupe, telā e nofo i ei te matagaluega mafulifuliga o tau o aso, ne fakatāua ne ia te galue fakatasi mo matagaluega i te fakataunuga o tapula mo manakoga o te polotieki fou tenei. By all of us in here, but they have, we're all relevant stakeholders, ne? Telā, we all have a part to play. We like to run another project. They'll be relying on you guys, especially at the management, you know, last year, in terms of data, telā e manakogina ke kafi o base ke ia assessment, you know, projects for kolā e kafi close matou. Ia te kau disaster, and obviously, e uke foki te lasi ki te information of matou, mafai foki o assess ia tou resilience, a tou project foki ke specifically geared towards a manakoga o tatou, ke mafai o agai atu matou, maise loa i luga i, given the climate change impact i motou fenua e lasi ki, and the focus for the Green Climate Fund is around building resilience. Of course, there's mitigation factors in there as well. Te sui failautusi te minisituli ne fakalua foki ne ia te faipatiga a te failautusi aoao. Kae fai me i te polotieki tenei e tāua ke galue fakatasi te minisituli mo te matagaluega mafulifuliga o tau o aso ki fakataunuga o mea tau alaga tupe kolā e autū tonu ki te polotieki. Galue tasi matou mo te climate change, maise te planning, budget and aid coordination, fakataunuga o manakoga vai lalo, o vaega kesekese vai lalo te project. E iloa la isi nei workshops e fai, e tau prioritization of projects, fakatokaga of projects, evaluation of projects, mea katoa konā e fakatoka nei. I te nofoga nei, e uke polotieki kolā e fakatele mai lalo te Green Climate Fund, kolā e mafai ne Tuvalu o maua. A Pepetua ne fakamalosi ke fakaaoga a avanoaga konei i polotieki, e tusa ai ko taumafaiga a te atufenua o agai atu ki tulaga o pokotiaga mafulifuliga tau o aso. Tenei loa te taimi muamua o te Tuvalu Readiness Project ke fakatele i te atufenua. Temese Teniloko mo tala o te dotTV. Ko sefuagina loa te kala kesekese mo te itaki o te tulakiga Falekaupule i tino, matua, tamana mo tupuna, e maimoa ki fakaasiga a fanau o te akoga lasaga muamua ko te Nauti Primary School. A tamaliki akoga ne fai olotou fakaasiga o fenua kolā e sui ne latou e pono i ei a te vaiaso o tu mo faifaiga faka-Tuvalu a te akoga. Ne lavea te mata fiafia o tamaliki faiakoga penā foki tino maimoa i te apo o tamaliki i siva a latou konei ne fakaasi. Ne fakaasi aka ne te faiakoga tokotasi mai te komiti fakatele te polokalame, ne fai mai me ko oko loa tena fiafia ki te lavea atu te tokouke o tino ne mafai o kau fakatasi atu o lagomalo te lotou polokalame, kae maise ko tamaliki mo lotou tusaga fai. Kāti e lavea fakatasi loa ne koulua polokalame a matou i te aso nei, ko sefuagina loa ne te kala kesekese o te tulakiga i te taimi tenei ne, ona loa ko tulaga o togiga a matou ne. Kāti e maina koulua me ne sui ne matou a fenua takitasi o tatou Tuvalu mai Nanumea ke oko ki Nukulaelae ne. Ia, ko te aso tenei e tofu loa te vasega mo te fakaasiga a ia ne, telā ne lavea fakatasi ne koulua te tokouke o matou i tua nei. Kae maise ko te gali o mea tamaliki takitasi ne, kae maise loa tamaliki kolā foliki ne lavea ne koulua te fiafia. Telā foki matou faiakoga, kae maise loa au tenei te organizer pelā ne, te pule o te social committee, ko ia e fakatoka nei a mea konei. Ko loto ko fakafetai ne ki matua mo te support ne latou te polokalame a maua ne. Se gata fua i faiakoga, e penā foki a matua mo kāiga o tamaliki ne molimau te polokalame e fakaasi te lotou lagomalo ki vaega o polokalame. I te talitonu o latou me ko tauloto ne latou fanau a tu mo faifaiga o fenua takitasi o Tuvalu. Kāti la i taku fakatau loa te mea tenei se polokalame e gali ki ne, pelā maise mo fanau konei loa i luga i Funafuti nei, ko te mea ke mafai foki ne maua ne latou se avanoaga gali o tauloto a tu mo aganuu kesekese o fenua ne. Gali ki a te mafaufauga tenei ne fai ke isi ne polokalame penei ke fesoasoani ki tamaliki a tatou, kae maise tou tupulaga konei koi tuputupu, ke isi se, pa se loto pelā ke iloa ne latou olotou tu mo olotou aganuu. Ko te mea ke fai pa ke tausi loa ne latou mo, ko te mea in the future latou e mafai loa ne latou o toe pa o fai sale ne latou ne. Ae fakatatau loa i te gali o kaliga fanau konei ne. Au e support ki ne aku faifaiga a latou. Ia, kae maise mo toku mokopuna tenei e i loto i polokalame konei, e gali ki loa ki te au. Ta te fakamoemoega ko te mea loa ke fakatumau penei tauhaga katoa polokalame tenei. E momoli atu te fakafetai lahi ki faiakoga mo te polokalame tenei a latou. Fakaali ai e tu mo faifaiga a fenua takitahi i loto i Tuvalu. Mai tafa loa i ei te akoga ne fakaaoga te polokalame tenei mo fai se salasalaga sene a te akoga, telā ne maua ne te akoga se aofaki tupe e siliga mo te 5000 tala. Ne siki te fakafetai a te pule faiakoga fakatasi mo faiakoga ki matua mo tupuna fanau mo so se tino telā ne lagomalo ki luga i te polokalame tenei mo te fakamoemoega ke fakatumau a vaega polokalame penei i taimi mai mua nei. Kae mo tala o tafaoga, te fakataufaiga mo te ipu a te pagi o Tuvalu, NBT Football Tournament, mo te tausaga nei fakatautau ke kamata i te aso mataeao. Lipoti mai te komiti fakatoka o te fepakiga me i te faiga tafaoga tenei e aofia foki i ei a timu a fafine, kae tiga loa i ei e se tokouke a timu ne fakamau mo te faiga tafaoga tenei. E lima a division ko ne register e A, e B, e fafine. Ko isi ne fafine te tournament, last tournament se ne fafine. Na la a A e lima a kalapu ne register ko team. Ko B, te B division e lima foki a teams. Ko fafine e tolu a teams, kae lua kola kalapu. Ala penei mo A, takitasi mai fenua. Sa e lima fenua ne register ko lotou team. Ko B, e fa ko fenua. Kae tasi te fenua e lua ana team. Ko Funafuti. E tasi te B1, tasi te B2. Ko nisi fenua takitasi lotou team. Ko lima ia team kae fa ko fenua. Ko fafine e tolu a team. I pati a tala me i te masani loa, te ipu a te NBT e fakatafao i te takavale nofo, kae ona se uke a timu ne fakamau, telā ko fakamafuli ei a te fakalauni. Te masani la te mea tenei e se knockout, kae ona la ko te mutaga o timu ne register. Telā ne fai foki ke fai te knockout, kae mea nei se fai, pa me se ongoing tournament, fai tausaga katoa. Te ipu nei e nofo nei mo Funafuti. Funafuti nei mo ia te ipu te NBT. Te fakapotopotoga futipolo e fakamoemoe ko kalapu futipolo ke fakaaoga te avanoaga tenei ke fakaasi a taleni tafao tamaliki a olotou fenua. Te pogai taua loa la e fai a mea konei, mea ke develop ko tafao tamaliki. O fakaaoga taleni tamaliki kae fakamoemoega taua loa ko tamaliki ko kalapu ke fili fakalei me olotou teams. Mea mafai fakaaoga avanoaga konei e showcase ei olotou taleni. Tena, ia, fakatasi mo te galue tasi o te taipola mo komiti. o kalapu takitasi ki te fakatelega o te tournament. Te experience mai tournament konei ko oti e, kafai e kalapu ko iloa ne matou ko se isi o tou avanoaga tournament, me loko se timi mai ki games a latou kalapu. A te idea la ko te mea loa ke fakaoti fakatele, ka fakaaoga loa taleni konei kolā. Te talaga o te fepakiga e fakatautau ke fai i te itula e 8 i te aso taeao, kae fakatautau ke fakatele i loto i se fitu vaiaso te fakataufaiga tenei. A timu ka tafao taeao maoti te talaga ko Tofaga A mo Nauti A, tafa atu i ei ko Tamanuku A mo Manulaeva. Ka oti a fepakiga tagata A ko fakasoko i ei ki B, telā ka fepaki ei a Nauti B1 mo Nauti B2 muamua, kae fakaoti ne Tamanuku mo te timu a Niukita. Ona me tolu fua timu o fafine ne fakamau, telā la a fepakiga fafine kamata loa i te launi tolu a tagata. Kae mo te toe tala, a fepakiga i te lakapi taki tino 15 i te afiafi nei ne fanofano lei loa i te vasia o Tofaga Rangers mai te kalapu a Vaitupu mo Niutao Sharks. Tenei Temese Teniloko mo te katoatoaga te tala. Te fepakiga o te launi tolu i te lakapi taki tino 15 ne fai i te fakaafiafi nei i te vasia o Niutao Sharks mai Niutao mo Tofaga Rangers mai Vaitupu. Te sui o te komiti fai tafaoga ne fakamatala mai ne ia me ko te timu o Niutao Sharks ne fano mo te sili, e lima ana kai kae seai Tofaga Rangers. E muamua loa siki te fakafetai ki gau timu talua, penā foki mo timu katoa ne tafao i te aso tenei. Te loto malosi o mai tafao. Paga te afiafi nei, te paga te launi tolu. Paki mai luga i te Tofaga Rangers mo Niutao Sharks. E manumalo te Niutao Sharks, tasi tena try. Ana vau i ki te kai e lima, a ko Tofaga Rangers, ke nana kai mafai o fai. Avatu te fakamalo ki luga teams katoa loa ne tafao i te vaiaso tenei, penā foki mo team konei ka tafao i te vaiaso fou telā. Tenā foki te fakatuga mai konei, tai la. Te fepakiga o te launi fa ka fakasoko i te vaiaso fou i te Aso Tolu, Aso Fa mo te Aso Lima, i te taimi masani foki loa. Temese Teniloko mo tala o te .tv. Konā la tala o te .tv mo te po nei, fakafetai mo te fakalogologo mai. Ke manuia te po, kae tofa.